Atleta no jogadór hamutuk na'in 28, kompostu husi modalidade lima, daudaun ne'e hala'o hela preparasaun intensivu hodi kompete eventu Asian University Games ne'ebé sei realiza iha Tailándia. Preparasaun ba partisipasaun Timor-Leste iha eventu Asian University Games kuaze iha de'it ona loron 42. Molok ita hahú jogu dahuluk iha Asian University Games. Tanba ne'e, Federasaun Desportu Akadémiku Timor-Leste servisu hamutuk ho federasaun desportu sira ne'ebé ninia atleta partikularmente sei partisipa iha Asian University Games, daudaun ne'e halo hela preparasaun intensivu hodi bele prepara an di'ak liu, hodi bele kompete ho di'ak iha eventu Asian University Games ne'e. Hanesan ita-boot sira hatene katak modalidade lima mak deside ona atu hola parte iha Asian University Games, mak futeból, vólei praia, xadrez, atletizmu, no mós taekwondo. Husi modalidade lima ne'e, ita iha atleta selesionadu fiksu ona, exetu futeból, mak daudaun ne'e sira hahú halo ona identifikasaun finál ba jogadór na'in 18, mak sei reprezenta Timor-Leste husi modalidade futeból ne'e.